gayrı. Hayır da şer de Allah'tandır. Geç şöyle, çekilin şuradan. Durun! İndirin kılıçlarınızı. Bredensizler! Bugün kardeşine kılıç çeken, yarın keferenin çizmesini öper, bilmez misiniz? Beyimin emridir. Onu götüreceğiz Ertuğrul Bey. Nereye götüreceksiniz? Talimhanede infaz edilecek. İzin vermeyiz. Yeter! Yeter! Toyun kararı neyse... uyulacaktır. Beyim, Toyun kararına hürmet edeceğiz. Götürün. Geldiğinden beri her gün, her gece Alpleriyle bir işler karıştırır durur beyim. Obanın dışında da gizli gizli biriyle buluşuyor. Bundan adım gibi eminim. Kim? Yakında kim olduğunu öğreneceğim beyim. İçeride mi? Evet Aytun Hatun. Nasıl? Bıraksalar topunu kaza tutacak. Ana. Baban Abdurrahman'ın infaz emrini verdi. Hatasını anladı demek. Beni çamura gömüp üstümde tepindikten sonra aklı başına geldi yani. Belki de onu biri uyandırmıştır. Babanla büyük bir beylik olma yolunda bütün engelleri aştınız. Sultan Alaaddin'den beklediğimiz hayırlı haber de gelecek. Kendi topraklarımızda büyüyüp güçleneceğiz. Sana düşen sadece sabırlı olmak Tuğtekin. Ertuğrul buradayken bu nasıl olacak ana? Yakında Ertuğrul'un eli gibi itibarı da çolak kalacak Tuğtekin. Babanın dediği gibi uhulet ve suhuletle. Şimdi git. Ertuğrul'un Alplerine ihanetin bedelini nasıl ödettiğinizi göster.